Dai, no, dai. Brava! No, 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 brava! Sì, dai! Giulia! Giulia! Sì! Chiudila, chiudila! La Madonna. Ocio, ocio, ocio. Via! Vieni, Sara. Nessun gioco, nessun! No, dai, però, no, dai, però. Bravissima! Fa domanda. No, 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 no! Dio! Cosa ti avevo detto? L'ho lasciata da sola là. Ocio, ocio, ocio! Eh no, cara. Eh no, eh no. Eh no. Eh no. Bravissima! Madonna, che bella! Bella brava! Dai, Marco, brava, ci spinta! Ocio!